jotono sari kaham poilano khorok bamoi tiprasa takhuk te bukuk songno borom ya fargo tei dofano hamjaknaisa rokno khorok ni salute tini sak bai tang ang TPF ni choba tei nahar mung rokno belai khe bkha nangai borom ganang jek jini khasuksa Madam PK Jamateni banner tolawo khorok bomna gosi tei lukurogni thani saklaimung tini hamya hanai khibija kholongthai abono ungfaikha tei kaisa nok busu tei bo kok bai sake sin tiprasa rok busi mansina phaidi tini ang kaisa ni rokno rungthokma eba example bai sikna ronai romdi politics bu kaisa institution hanai a institution no nung ang yapri riya sakang bahai ning saiman nai aro kaham de phurungmung roi tong lectural principle rok ha gate ni phatar tongwei khorang sotoni ta sirik di abo institution hamya hi poila nung habai srwngra di abon yagulo nung sokat mannai ani kok haisi ari rokni bisinge tongwei ne bebak srwngra di teibo saiman nai tini nung hapung tankha ke ahano ke aro de rungui tong namba nono logoro nai ni ne bukhuk jeke samungsu gedeba bangra bai bali mania fan okrok bai rujuwei ni tanjak tanmani hano rujuwei ayang narui khibi man khamung ble dear buwagra his highness has said been never order you to step with night behind the TPF as for and class to set fire into ashes who and whom become homeless also your own brother and sister a atmosphere hamya rok ari rokni oronsi abono tasrengdi बुवाग्रा पहले भी बोल चुका था कोई किसी के ऊपर रायता फैलाना मत हड़ताल मत किया करो नुकसान किसका होगा बुवाग्रा का The more you set the fire will extinguish jesik jora ni rok sak ni takuno chopro nai dam rok nai asakti jora ne narone buwagra abachini buwagra hinjak nai ni mokole mukdei thagyang nai teibo koida musugo edisa pang tongnai adong rokno please don't doctrinate hatred discrimination beyond the law between the two brothers and also between the two parties hambai